Zordi, pou dir relegaliz ganja dan Moris, eski zot dakor? Nou reyini, me nou tou ansam, sa li pou enn legzanp dan lemond antie. Pa lakoz bann la enn lepase, nou zanfan isi viv zot kosmar. Pa lakoz bann la enn lepase, nou zanfan isi viv zot kosmar. Par zot intermedier, fason zot viv depi lekomansman isi. Me fason zot viv depi lekomansman. Me leve nou tou ansam, agroupe nou reyini. Me sa li Non, big respe a frer la. To'nn invit mwa pou pas enn partaz. Tou bann frer ki pou ekout sa zafer la. Sinon, mwa, seki mo anvi prezante atraver lerb, lerb se enn zafer sakre. Kot ena boukou tabou ki pe deroule lor lerb. Me selman so vre koz, so vre konsekans ki ena ladan, so bienfe ki ena ladan. Kot Morisien, kot boukou dimoun pa ouver zot lintelizans, pa ouver zot lespri pou zot konpran so bienfe. E pourtan, nou trouve laktialite, li reel, kot dan trwa kar medikaman, nou trouv li. Me selman, koz ki deroule, me malsans, kot nou ramas boukou problem, nou pas dan boukou tribilasion. Me selman, lerb, mo dir zot fransman, me se noumem ki bizin aprann dekouvrir li, aret met li tabou, aprann konn li, premierman, e partaz li dan so bienfe ki pe bizin. Sinon, big respe pou zot. Dabor, li spirit, e anplis so bann bienfe, nou moral, nou fizik, sirtou problem ki nou ena dan nou sosiete. Me pou nou, enn konsomer ganja, pou nou, nou moral, nou fizik, nou santi nou bien alez, kouma nou, avek sa nou santi nou kapav konbat lasosiete, parski avek bann inzistis ki nou pe gagne, li extra dir. Tro boukou inzistis akoz nou enn fimer ganja, nou enn rasta, ki zot anpes nou gagn travay, e tandis ek devlopman ganja, boukou travay nou kapav gagne, e sirtou kote medikaman, boukou lasante, nou imanite pou reisi dan lefitir. Me vwala nou deba lor ganja, se sa ki nou viktwar demin, avek nou lafwa nou pou reisi, e nou swet zot tou manifeste ansam ar nou pou le bienfe, lavenir di fitir. Mersi. Wi. Mwa, depi la mwa arive, get inpe, mwa inpe vit. Vwala, pa bwar lalkol. Vwala, sigaret la, eki mwa, vit. Vwala. Ah ben, santi mwa korek, se mwa enn pozision serye. Korek, sa. Pou lalit kont sintetik. Mo ena zanfan, dimin apre dimin, mo pa pe les matir zafer la rant dan ladrog. Simik, non simik, natirel, misie. Natirel, viv natirel. Respe. Wi. Anfet, mo mari kontan mo vinn lor sa baz la, parski bannla nou pe lager de zafer ki mari esansiel net. Ena travay avek fimer, toulede mars ansam. E li mari inportan pou nou, parski avek nou bwar. Nou fer lor, nou fer travay lor, kouma mo fer travay dibwa. Kan mo fer travay la, mo fim sigaret, mo bizin fim mo ganja. Donk, mo pran la, mo kapav antre, mo dir, mo lazourne bien pase, bien trankil. E travay, nou pe fer travay, kan mo prezant travay la, mo respe travay ki mo fer. Bon, sa zafer ki mo fer la, me mo bizin tou sa bann zafer la, ladan. Mo bizin lerespe mo travay, plis donn mwa liberte pou mo kapav fim mo ganja. Se sa ki mo bizin mwa, tou sinpleman. E mo emision, mo finn terminn la. Vwala. Mari serye. Bonzour bann frer, bann ser. Si zordi mo prezan dan sa konba kont ladepenalizasion di ganja la, se pa enn zafer ki, kouma dir, nou pe vini pou nou fime, pou, kouma dir, met ni sa, kouma tou dimoun dir. Ladepenalizasion ganja inn prouve dan boukou pei, zordi bannla pe dir ganja, me bannla pe dekouver enn bann delwil ki geri kanser, ki geri enn bann maladi, ki geri kriz depilepsi. Se pou sa ki mo la. Se pou sa bann zafer la. Pou le kote lasante. Lasante, li tre inportan. Mwa, antan ki enn danser, si mo pena lasante, mo pa kapav donn lenerzi. Donk, si mo la, mo pe soutenir sa koz la, se parski mo pe trouv ena enn bann zafer verite ladan. Me, bizin arete ar sa bann zafer ipokrit la. Ena lalkol ki pe detrir nou bann fami. Ena lalkol ki pe detrir nou bann zenn. Ena enn bann ladrog sintetik ki mo pe trouve, mo pe temwin toulezour, enn bann zenes ki pe tom ladan, pe vinn fou. Bizin arete avek sa. Bizin pran konsians. Mo espere ki zot tou zot pe konpran e ki zot tou zot pou soutenir nou parey. Mersi boukou. Bon, mo bien kontan, mo reprezant lasosiete Artisan a Moris. Ena boukou problem pe deroule atraver nou limaz, atraver seki nou konsome. Me sirtou, li inportan pou nou, sirtou hash. Dan touleka, ena boukou personalite ki konsom hash. E nou devret tou nou konsom hash an moderasion, dan ladrwatir. Nou pou respekte piblik, nou pou respekte etidian, zanfan lekol. Ena enn staz pou zot konsom hash tou. Nou responsabilite, tou nou devwar depann lor nou, sirtou paran, tousala. E sirtou, ena boukou lalkol dan Moris, ladrog dir, se sa ki apel bann ladrog dir ki pe anpwazonn pei, sirtou, ki pe deroule. Se sa mo anvi komante lor la. Nou demann enn gran liberte egal pou tou dimoun, sirtou kanabis. Mersi boukou. Respe, frer. Ganja gerizon lanasion, se enn plant, pa plis ki enn plant, me kapav konsom li, me li ouver nou trwaziem lizie, li devlop nou sans spiritiel e li enn medsinn. E pa zis enn medsinn, ena boukou kiksoz ki nou kapav fer avek li. Nou kapav fer parfin, delwil, li ed pou geri kanser, tou sa bann zafer la. Pa gagn problem ilser, tousala, kan ou konsom li. Me ay la. Ganja ki ena lor later la, ki inportan pou nou la, sa letan la. E zot pe detrir natirel, zot pe kapav rekonstrir natirel. Aster, zot pe aranz dokter, zot pe fer de fason, tandi ki dan dimel, zot pa fini dimel, parski dimel, li pran parti seki zot pe detrir la, pou bizin so ris. Me kouma zot kapav detrir lanatir, se pa zot konsom sa dimel la, me dimel la ena enn poursantaz ganja ladan, dan so fri. E lotorite bizin trouve enn zafer bien sinp, pa difisil, pa difisil. Fourmi kontan ganja, koupa kontan ganja, bouzimen kontan ganja, tou kontan ganja. Me lom modern, li pe fer tou pou tou pou detrir limanite. E tandi, ena so sinplisite ladan. E bann bebet la finn montre nou ki so sinplisite. Sa fourmi la finn montre nou, dan laganja, li sinp. Parski mem li konsom sa, li kone sa bon pou li. Pou pa konsom sa, li kone sa bon pou li. Personn nou konsom sa, nou kone li bon pou nou. Me lom, lom sistem, li, pou li, li met tou sa anplis pou li. Me pou nou, li pa anplis pou nou, li enn plis dan nou kiltir. E mous dimel, nou redir sa, mous dimel, li pran enn parti ladan. E met dan so ris pou fabrik dimel, pou nou gagn sa. Parey medikaman. Se one love. Ganja se one love. One love, one love. Big up. Ay la, Warrior Damayi, zordi vinn donn so soutien dan sa konba la. E se enn lalit, enn long lalit. Bon, pa zordi zour ki pe dir legaliz sa zafer la. E boukou kone, boukou lalit inn amenn dan plizier pei, zafer la li legal. Mwa, mo koz enn sinp lexanp, mo ena enn matant aktielman ki bien soufran. Pou enn koz terapetik, pou enn bien terapetik, li pe servi lerb, li pe servi delwil hemp plito, ki pa komersialize partou, malerezman. Zafer la ser tou. Selman, ek sa, li pe kapav soulaz so kanser, e kapav dir li pe korek, li geri a 90%. Savedir sa prouve ki sa zafer la, li enn zafer medisinal. Nou pe koz laspe medisinal, terapetik. Mo pa konpran kifer lotorite pe kontign fer lorey sourd, tandis ki lot kote, ena bann lezot zafer, kouma sintetik, kouma lalkol, kouma sigaret, pe kontign touy dimoun an gro aglomerasion, pa pe pran kont. Nou pa pe vini dir zis pou legaliz enn zafer, apre nou pa pe kone ki nou pe dir. Mo trouv so linportans, mo ena bann fami ki malad, ki pe swiv bann tretman avek delwil hemp, avek delwil kanabis, e zot pe gagn bann gerizon. E pa zis mo fami ki trouv sa, ena bann dimoun ki pe trouv sa depi lor internet, ena bann linformasion. Zordi, li pa kapav kasiet personn. Dimoun si anvi al serse dan linformasion, li pou gagne lor internet, partou lor bann paz, pe dir, sa zafer la, li enn zafer, li montre so bann verti ki li fer. Mo pa gagn konpran kifer lotorite pa le ekout nou e pe fer lasourdorey. E mo bien krwar osi, ena enn anze politik kot, koumadir, ekonomik. Biensir, bann la pe rod kone si zame legaliz zafer la, abe, so laspe ekonomik, kot pou tonbe, reveni la kot pou tonbe, parski mo krwar zot, sa pou tonb dan lame tou bann planter, bann fimer, bann konsomater, swa bann distribiter. Alor, si Leta pena enn striktir, mo krwar pou li ramas kas la, li. Li, kan li pa trouv lanze ekonomik, se sa. Leta, li ena de rezon pou amenn enn konba, li, se lapolitik sosial ek lapolitik ekonomik. Si li pa trouv enn zafer ki pe fer dan lanze ekonomik pou Leta gagn kas, ena enn rannman, li pa pou fer li. Li pa pou pran so risk pou al donn twa enn zafer ki, koumadir, an retour, ekonomikman, li pa gagn nanye. E parey, nou bizin pran sa osi an konsiderasion, biensir, konba la, li long, me mo demann tou bann frer ki, koumadir, ki ena bann nosion lor sa bann zafer la. Pa pran li pou enn move koz, parski si mo vinn zordi, warrior Jean-Marie pe koz lor legaliz sa zafer la. Me mo pa ase, mo enn ti intelizan, mo kone ki mo pe fer. Mo konsom li ou pa, se pa sa lakestion. Nou pe anvi kone, ena bann dimoun malad, gagn kanser dan pei la, ki sa enn form terapi pou zot sa, se enn medikaman. Eski ou les sa bann dimoun la mor? Abe sa, non asistans personn an danze. Reflesi lor la. Big up.